Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 11 tarík August 2020, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. 10 klas pas noóileyo uri fare de hókumotor hátor biddiyar yunivarsiti ókkol asé zere uri faribó. Amerikar Kongres membare hoiyé de Rohingyar babote eham hotá. Pakistanor faní ban 3 dinot moijjé háit sairjon. Kalung nomatai ekzone fáisala goredde iínot hótara dhoóñr asé hoiyé Konnal Min Aung Hlaing-e. Rohingya Mumtaz dorja hásil goijjé de Budirangottí ekzon forainna fua. Hóboror tofsil. Yunivarsiti gólibar imtihanot kamiyab noóileyo niyom ókkol loi borabor óde forainna fuain ókkolore high school completion certificate nelai di baade certificate yián loi talimi yunivarsiti edde hátor biddiyar yunivarsiti ókkolot talim biddiyar torbiyot hásil gorí faribó buli buniyadi talim idarar naib chief director Doctor Tin Maung Win-e hoiyé. Biddiyahána ókkolot banai raikké de salahiyot ar kabiliyot takid goróiya dái ókkole forainna fuain ókkol biddiyahána háziri, subject ókkolor zana, talimi adob edde art or intezam ókkolot cámil ówa, biddiyahánar niyom ókkol mana, biddiyahánar kounsel ókkolot cámil ówa, endilla háñttan hissar uore buniyad rakí high school completion certificate hoóde high schoolor talim fúraiyé de certificate nelai dibou buli hoiyé. Agor bosór ókkolot fottí bosór cótkara 30 zon 10 klas pas ói baki cótkara 70 zonolla no bafe de etolla ítarar talimi rasta hótom ói giyé goi. Endilla no fan certificate faiyé de ítara yunivarsitit direct uri no failleyo undergraduate diplomar dilla hátor biddiyar diploma torbiyotot uri fare fan certificate nelai dedde. GTI uri inti technical yunivarsitit talim hásil goribar mouka faibo. Technical yunivarsitit uri faille BTech, BE diploma hásil gori in inti ME ar PhD oddúa musolsol uri hásil gori faribar mouka faibo. In baade ham horosor mouka yó asé. Agor bosór ókkolot hamolla mataile hom az hom 10 klas pas ówa fore ya high school completion certificate loi hamot góli fare fan talimi wozarati oinno idara ókkol loi muzakarat ókkol goribar asé buli hoiyé. Ó haftat Amerikar bidecor babote parliament komitir onlainor solla mocuwarar mazé Rohingyar babote aham hotá ekkán Kongres parliament member Brad Sherman-e hoiyé. Brad Sherman-e hoiyé de Rohingya ókkol ítarar zagat ítarattí hifazotor sáte wafes zai fara foribó. Hókumote ítarare hifazoti di no faille sira gorí alok gorí do. Amerikar hókumote jenosaidor cikar ókkolore sira alok óat modot goijjé de tarik asé. Rohingya ókkololla Arakanor bútore UN-or amon foucor hifazoti loi mehfuz elaka, safe zone banai diya foribó buli Kongres member Brad Sherman-e solla mocuwarat hoiyé. Mousom baricor bari zoror zoriya faní ban ói fura Pakistanot háit sairjon lóti manúic mori giyé goi ar zohóm faiyé de bicí asé buli decor afotor babote NDMA, National Disaster Management Authority-r torfottí hoiyé. Pakistanor uttor dagottí doin dag fan zaga ókkolot faní banor zoriya janottí hát dui fela foijjé de ere gura fuain 19 zon edde miyala 12 zon cámil asé. Pakistan fosim edde uttoror elaka Khaibar Pakhtunkhwattí 25 zon moijjé zere faní ban bicí óiye. Sin elakat 12 zon, Bulucistanot edde Punjabot ancto zonor dore edde Gilgit Baltistanot 10 zon moijjé buli yó NDMA-ttí zahir goijjé. Bulucistan edde Khaibar Pakhtunkhwa elaka bout fara ókkolore zura diyé de ful sairgán bángi tabá ói giyé goi, maincór gór 300-or uore tabá óiye buli hoiyé. Zere Pakistan Army jowan ókkolor dhaiye basaibar amol ókkol gorér ar hána fina ókkol modot gorér buli military edde awamor mazé talukat Inter Service Public Relations, ISPR-or torfottí hoiyé. Solla mocuwara gorá sára ekzone fáisala gorédde iín durust fáisala óibattí bicí duúñre buli Konnal Min Aung Hlaing-e hoiyé. awami ar militarir uñsol tokkar lidar ókkol cámil asé dé decór hifazoti edde Difa Konsel Kalung Boirok maton sá buli buzedde yíano Konnal Min Aung Hlainge Raicár magazin politik loi sual juab goijjé dé ere hoiyé. Decór hifazot edde difar mamela ókkol dec ekkánor jan foran buliyó hoiyé. Endilla mamela ókkolot sori hoóde iín nái, sori hoilé decór ractiri takot hári zaibogói buliyó hoiyé. Ar taluk asé dé dhái ókkol, hásti ókkol loi solla mocuwara ókkol, toskora ókkol, muzakarat ókkol nogorí ekzone fáisala gorédde iín bicí dhoóñr hótora óibo buliyó hoiyé. 2008-or ain kanun mozin decór hifazot edde difar konsel Kalung hoóde ere decór president, naib president duizon, awami parliament, Pyithu Hluttaw rehebar, raijjo parliament, Amyotha Hluttaw rehebar, militari difa cif edde naib difa wozir, bidec wozir, interior wozir edde cimar wozir loi banaiyé, zere militarir torfottí gonat bicí de etolla NLD hókumote ain kanun bodolibat Kalungor bútotti militarir nomainda homai awami hókumotor hásti boráibolla kucíc goijjé, lekin honó kamiyab noó. President ofisot Kalung membor hodún loi boirok goijjé dé asé, iínoré hókumote Kalung boirok hoi nam node. 2019-2020 talimi bosóror yunibasitit gólibar imtihanot 6D loi mumtaz doroja hásil goijjé dé ere Mongdo distrik Budirangottí muthé ekzon asé dé. Aró Mongdo Budirangottí asé iín oinno oinno cóor ókkolottí imtihan diyé iíno Mongdo distrikor. Zere ere bútottí kuta háitta tonkis hálotot kamiyabi hásil goijjé dé Rohingya foróinna fuain ókkol bicí asé. Hás gorí 6D hásil goijjé dé Butirongor Janab Seyid Husen edde First Year Eco UNHCR-or Saheba Fatema Bibir fua Muhammad Ayase bicí dhoóñr kamiyabi hásil goijjé, zibátti decór daktor boni fara ókkolor mazé elac gorí nofaredde ítararé mana elac goríbar kuáic asé hoi uttom kéyal edde insaniyotoré zahér goijjé, zibáre Allah taalaye kamiyabi gorouk. Ar fura Arkan News Agency torfottí Muhammad Ayasore mubarek diya zar ar cabaci diya zar. Arkan Newsore towajjo di tiyan diyode yíanolla cukriya.